Öktüm hilигин олуқтоҕун, үле бетерэнин Александра Егоровна Павлованы хеттон саһын туолар үтүе мааны күнүнэн истиңник эҕэрдэлиибит. Александра Егоровна тынчы 905 сыллаакка 6-31 күнүгер Болуң районун Күхүр селенетигер төрөбүтэ. Агата Егор Васильевич Павлов иете Ульяна Николаевна Мосова сүрдээх үлэхит оһун дьоннор этэ. Кинилер түөт оҕону иитэн, үлэҕэ батыһыннары сылдьан иитэн такайан улаатынарбыттара. Александр кыз тынчы 972 сыллаакка орто сколаны Покровскайга битерен, бирге өрөнбүт оҕолорун кытта оскола производство дүгүрэх отчетоҕо башымынан Өктөм совхоз Чапаевтагы бригадетигер ыньыксытынан барбыта. Тынчы 974 сыллаакка Жокускайдагы педучилищага идэчилетигер үөрэнэ киирэр. Үөрэгин бүтерен тынчы 976 сыллаакка Чапаев детсадыгар үлэлии келер. Манна үлэлии сылдьан Виктор Павлович Павловка керген тахсан үс оҕолунан бір баччы олорбуттара. Тынчы 977 тынчы 964 сылларга детсад себедисейинен олус тахарлаактык үлэлээбитэ. Онтон тынчы 969 92 сылларга Чапаев жаһалатыгар воспитателинен үтүө собастаактык үлэлээбитэ. Оҕолоро бары рас идени баһылаан билигин туспал ыл буолан бэйэлэри оҕолунан олороллор. Александра Егоровна билигин сынньалаҥҥа толордор сиэннэрин көрсөн, оҕоро түүннэрэн көмө нима буолан олорор. Александра Егоровна иистенер жарыктаа буолан иллэң диэни билбэккэ ая тута сылдьара оҕолоргор холобур буолар. Биһиги иэбит кыра дахтыттен баҕа сыһыаран, эппитмистаах буоларга ииппитэ. Иэбит иистенер талааннаах, оҕоро толордор жоҕурдаах буолан биһиэхэ көмөлөһө, өйөбүр буола сылдьарыгар барга макталбытын тиэрдэбит. Иэбитин кере белие күнүнэн ис сүрэхтиттен аҕардалиибит, кинини күүскэ тахтыыбыт диэн оҕолоро сиэннэре ис сүрэхтэн тахсар тылларын аныыллар. Күндү Александра Егоровна эйигин өссү төгүл үбүлэйдээх күңүнэн аҕардылаан туран бөҕө доруобуяны нус-ха солоҕу баҕарабыт. Санаабытын сатанан истин, бағарар бағаң туола туруохтун. Өктөм нихилигин аға баһалыгын эбээһинэһин быстах кэмҥэ солбуяаччы Акулина Иннокентьевна Максимова олохтаа жаһалта, уонна Анна Семеновна Данилова атынан баргары культура киинин коллективтара.